Gadewch i ni weddio. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. I ni yn cyflwyno amser i ti nawr yn gofyn i ti i ddod i'n plith yn y amseroedd dyrys yma, rhyfedd, tywyll. I ni yn gofyn am ymweliad o ddifri a bydde di'n tywallt ysbryd glân arno, a bydde di yn diwygio'n glad unwaith eto o Dduw. I ni'n gwybod nad oes na ateb o'n i bai i ti ddod. Mae'r rhaid i ti weithio ni'n plith. Os na, wneud i ddod o Dduw, yna does dim gobaith. I ni'n gwybod o Dduw fydd y dystiolaeth yn y wlad fach hon yn llwyr ddiflannu, os nad wyt ti'n trigarhau. Ac nad ydyn ni'n heiddi i ti i ymweld â ni. Nad ydyn ni'n heiddi y tywalliad o'r ysbryd glân arno. I ni yn galw arna ti, i edrych arno'n fel dy blant. I ni yn blant i ti, mae'r arglwydd Iesu Grist yn waredwr i ni. I ni wedi cael ein maddau, i ni wedi cael ein golchi ac ein bod ni wedi crwydro. I ni yn cyffesu hyn ac yn gofyn i ti fadde ni am hynny. Ac yn gofyn i ti ddychwelyd i'n plith ac i ddelio ni yn dy drigaredd. Ac y bydde di yn bendithio y wlad hon a gwledydd y byd unwaith eto. Tyrd diogelan hamser nawr, cadw ar un drwg i ffwrdd. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw chydig o gyhoeddiadau, atgoffa chi o'r hyn sydd ar gael ar wefan Nghapel y Rhath. Eich atgoffa am astudiaethau sydd wedi cael ei recordio rhai misoedd yn ôl bellach, Egluro'r Efengyl yn astudio llyfr Iesu'r Ail a'r Sancteiddrwydd, ac hefyd Emynau'r Efengyl, myfyrdodau byr, gyda pwrpas o ganolbwyntio ar ffordd iachawdwriaeth ar Efengyl sydd yn ein hymunau ni. Emynau'r Efengyl, negeseuon byr 10 munud ar gael ar y wefan. Ac os diw o'i mynd, y bwriad cyn bo hir fydd recordio carolau'r Efengyl. Ac yn gobeithio fydd rheina ar gael wrth i ni agosau at y Nadolig. Ac yna'r oedfa hon ar y Sul am hanner awr wedi 3. Nawr, gadewch i ni ddarllen o air Duw, Eseia pennod 29, gan i ddarllen bod ni'n edrych ar yr holl bennod, ond ni ddarllen o'r 19 o adnod 17 at ddiwedd y bennod, adnod 17. Onid ychydig bach fydd eto hyd on i throi'r Libanus yn ddoldir a'r doldir a gyfrifur yn goed. Ar dydd hwnnw y rhai byddar a glywant eiriau y llyfr a llygaid y deillion a welant allan o niwl a thywyllwch, a rhai llariaidd a chwanegasant lawanychu yn yr arglwydd a'r dynion tlodion am hyfrydant yn Sanct Israel. Canis darfu am yr ofnadwy a difethwyd y gwatwarus, a rhai oll a wyliant am anwiredd a dorir ymaith. Y rhai a wnant ddyn yn droseddwr oherwydd gair ac osodant faglau i'r hwn a geryddo yn y porth ac a wnant i'r cyfiawn wyro am beth coeg. Am hynny fel hyn y dywed yr arglwydd, yr hwn a waredodd Abram am di Jacob, weithiau ni chywylyddir Jacob ac ni lysa i wyneb ef. Eithyr pan welodd fe feibion, gwaith fy nwylo o'i fewn, hwy a sancteiddiant fy enw, ie, sancteiddiant Sanct Jacob ac a ofnant Dduw Israel, a rhai cyfeiliornus o ysbryd a ddysgant ddeall a'r grwg nachwyr a ddysgant addysg. A bydde bendith Duw ar ei air, sanctaidd ef. Wel, fel testyn dwi wedi dewis adnod 24 o'r bennod honno, Eseia 29. A rhai cyfeiliornus o ysbryd a ddysgant ddeall a'r grwg nachwyr a ddysgant addysg. Wel, mae'n gwlad ni yma yng Nghymru wedi profi bendithion o Dduw. A ar lefel y gellir cyfiawnhau, cymharu Cymru a chenedl yr Iddewon. Pan yn darllen hanes ein gwlad dros ganrifoedd lawer, gellir gweld tebygrwydd rhyngom ni ag Israel ei hun. Cofio clywed, dwi'n credu mai Dr Martin Lloyd-Jones oedd yn dweud bod ein gwlad fach ni wedi cael ei bendithio mwy nag unrhyw wlad arall yn y byd, nesaf at Israel ei hun, o feddwl am yr holl ddiwygiadau sydd wedi bod. Ac felly ni'n gallu gweld rhyw debygrwydd rhwng ni ag Israel. Yn sicr, wrth edrych ar hanes Israel fel pobl dewisiedig Duw, cawson nhw fendith o law y proffwydi. Iddyn nhw yr anfonwyd y proffwydi. Iddyn nhw galwyd y dynion yma, a rhoddir y neges iddyn nhw.
i gyhoeddi beth o Duw am i bobl Israel a phobl y byd ei ddysgu. Ond i Israel y cawson nhw y fendydd honno. I Israel, iddyn nhw y cawson nhw'r gyfraith. Gafon nhw gyfraith Duw i ddysgu iddyn nhw am ei cyflwr. A ddawyd iddyn nhw y bydda Meseia yn dod i'w plith ac i'r iddewon y dath y Meseia. A ddawyd y byddai'n dod ac fe ddath i'r iddewon. Arweiniwyd hwy sawl gwaith trwy'r anialwch am ddiffynwyd hwy gan law pwerus yr holl alluog. Hanes ar ôl hanes o'r arglwydd yn arwain yr iddewon, yn amddiffyn yr iddewon, yn ceryddu yr iddewon hefyd. Ond gallwn ni ddweud hefyd am yr holl fendithion yn ein gwlad fach ni, y diwygiadau sydd wedi dod i'n gwlad dros ganrifoedd, pan tywallwyd yr ysbryd glân ar ein gwlad, dro ar ôl tro, codi'r gweision i'r arglwydd i gyhoeddi gair Duw. Gwlad mor fach a ni, ac yn herme'r byd ni wedi clywed arlywydd America yn cyfeirio at ein gwlad ni yn newyddion yn ddiweddar, felly mae rhaid bod ni, nad ydyn ni mor fach a hynny wedi'r cyfan, ond gwlad mor fach, ac eto gwlad sydd wedi cael cryn ddylanwad ar wledydd y byd. Dynion yn cael ei galw i bregethu gair Duw ac yna mynd ar draws gwledydd y byd i gyhoeddi, i ledaenu'r efengyl, a bendydd yn dod o ganlyniad i hynny. Cyfansoddwyd emynau, yr emynau o'r safon uchaf, llawn perlau'r efengyl. A fedrwch chi ffeindio unrhyw wlad sydd wedi cynhyrchu llyfr emynau fel sydd yn ni. Cannoedd ar gannoedd o emynau sydd yn werth i chanu. Ac eto, fel yr iddewon, i ni wedi gweld caledwch yn ein gwlad ni, gwrthodiad, troi cefn ar Dduw, ond ydyn ni wedi gweld hynny, ond ydyn ni mor debyg, y grwgnach, y cwyno am yr efengyl. Dro ar ôl tro, a dyna ble ni arni nawr, wedi hen droi cefn ar ffordd a chawdwriaeth a gwir addoliad o Dduw. Wel, mae yna debygrwydd yn does. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr gwrthodwyr yma, gwair gwrthodwyr, yna'n ail rhagryth crefydd, ac yn olaf yn drydedd tro ar fyd. Wel, yn gyntaf, gwai gwrthodwyr. Mae'n anodd gwybod nawr heddi, chydig bach ar ôl hanner awr 3 os ych chi wedi gwrando'n fyw, ac os ddim, pwy sydd pryd bynnag i chi wedi gwrando. Felly mae'n anodd iawn yn diwedd. Mae'n anodd gwybod o'r safle yma, pan i chi mewn capel o leia, chi'n gwybod falle bod y rai yn y gynulleidfa, dim llawer dyddiau hyn, yn cyn yr salwch yma sydd wedi lledaenu ar draws y byd. Bach oedd yn cynulleidfaoedd ni ar y cyfan, ond o leia chi'n gallu gweld y gynulleidfa, falle rhai ddim eisiau gwrando, rhai'n cysgu falle, ond falle rhai yn gwrando. Ac yn llawenhau am y rhai oedd yn gwrando, gweddio am y rhai oedd yn gwrthod gwrando. Ond o leia chi'n gallu gweld nhw, ond nawr mae'n anoddach yn diwedd. Achos ni ddim yn gweld neb. Dwi ddim yn gweld neb fan hyn yn yr ystafell. Neb o gwbl, felly ddim yn gwybod pwy sy'n gwrando. Ar y we, mae'n anodd gwybod os oes yna rai wedi gwrando'r holl bregeth, neu wedi gwasgu'r bwtwm, a wedi gweld rhyw 2 funud ac wedi troi e bant, efallai mae dyna sydd wedi digwydd i lawer, byddwn ni ddim yn synnu. Falle bod yna rhai wedi gwrando'r holl oedfa. Ond dydyn ni ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod pwy sydd yn eistedd lawr nawr. Na pryd, falle mae'n wythnos ar ôl yr achlysur i fynd yn fyw ar y we. Falle bod chi wedi gwrando. Falle mis, falle blwyddyn, falle degawd. Falle ymhen degawd os bydd Duw yn caniatáu hynny. Fydd na rhywun yn gwrando ar y neges hon ar y we mewn degawd. Dwi ddim yn gwybod. Ond yr hyn i ni yn gwybod, trwy'r rhaglun ieithau Duw, y gall ddefnyddio'r hybydd sydd yma i un heddi. Dyna'n gweddi ni. A bydda o leia un yn cael rhyw fendydd. A bydda o leia un yn dod o dywyllwch i oleuni. A bydda un yn dod i gredu. Dyna'n gweddi ni, wrth gwrs, ni'n gweddi am fwy. Ac falle dylsyn ni fod yn cael fwy o'r awydd hynny ar ffydd i weddi o Dduw. Nid dim ond achub un, ond achub cannoedd ar filoedd. Ni'n gwybod bod yn gallu. Mae wedi wneud yn ein gwlad ni. Ac mewn gwledydd y byd. Ond byddwn ni'n llawenhau beth o'n ni'n clywed am un. Falle bod yna un sydd yn gwrthod. Ar y funud yma, sydd yn gwrando nawr.
Yn aml iawn, byddwch chi'n meddwl yn bobl ifanc, felly yn byddwch. Ond wrth gwrs, mae'n gallu bod yn bobl hŷn, mae'r awydd a mae'r temptasiwn yna, ac falle bod yna rhaid i bod yn gryfyddol am gyfnod, ac yna wedi dod i'r pwynt, bod nhw'n dechrau meddwl, dwi'n mynd i wrthod gair Duw, efallai chwerw der wedi dod mewn, falle rhyw dristwch, ac felly mae Duw fod yn Dduw o gariad, a dyna'i diffiniad nhw o beth yw cariad, hynny yw bod popeth yn mynd yn iawn iddyn nhw, ac felly dwi ddim, ac felly maen nhw'n chwerw, ac maen nhw'n pwynt o bus at Duw yn dweud, dwi ddim eisiau hwn dim mwy, ac dwi am wrthod Duw. Efallai mae dyna yw'r achlysu, dyna be mae llawer wedi wneud dros y blynyddoedd. Falle bod yna un yn gwrando nawr sydd am wrthod crefydd. Neu falle'n cael ei demtio i wrthod gair Duw. Efallai bod chi wedi dechrau sylweddoli, falle'r ifanc neu'r canol oed mae'n dod i bob oedran, ond yn enwedig yr ifanc yn falle mae'n dechrau meddwl, os ydw i'n cario ymlaen gyda'r broffes yma, broffes ffals, os dwi'n cario ymlaen yr hyd y llwybr yma, sy'n lot o bobl ifanc yn y capel, sut dwi'n mynd i cwrdd â cymar bywyd? Ac felly mae'r rhaid i fi gamu'r byd neu fyddai'n unig, ac felly mae'r temptasiwn yn diwa, ac mae'n un real, does neb yn cwestiynu'r peth. Ac yna falle camu allan i'r byd ac yn gwneud penderfyniad, ond i ni'n gwybod yr hawl llawer iawn wedi gwneud y penderfyniad yna. A blynyddoedd bywyd cyfan wedi mynd, lle mae'r broffes wedi hen mynd yn angof. Efallai dyna'r temptasiwn mae'r rhain cael. Gai ddim cymar bywyd, gai ddim ffrindiau, neu falle swydd yw gai ddim cynnyddu. A chi'n anghofio am nerth yr holl alluog yn bendithio rhai sydd yn ianrydeddu fe. Chi'n anghofio hynny, ac chi wedi penderfynu, os na fyddai'n cyfaddawdi, os na ai allan i'r dafan gyda nhw, os na fyddai'n yfed glased bach o win gyda nhw, os dwi'n mynd i edrych yn od ger ei bron nhw, yna fyddai ddim yn llwyddo, fyddai ddim yn cael dyrchafiad, ac felly rhaid cyfaddawdi, rhaid gweithio ar y sil, a dyna beth mae llawer yn neud, mwyn cael arian yn y poced, rhaid cael swydd ar y sil, a sawl gwaith ni wedi clywed hyn nawr, yn yr hen ddyddiau, mi roedden ni'n clywed roedd pobl yn gweithio ar y sil, a chi'n dweud gweithred o reidrwydd. Wrth gwrs, mae yna rhai bethau fel doctoried a nyrsys ac yn y blaen. Ond hyd yn oed rheini byddwn ni'n herio hyn. Ydych chi'n dewis gweithio ar y sil? Neu ydych chi'n gwneud popeth y gallwch chi beidio? Mae rhaid ambell waith yn yr achos yna, ond mae'n rhyfedd sawl swydd nawr sy'n cael ei ddiffinio rhaid i fi weithio ar y sil. Ac os bys yr hyn yn dweud y gwir, maen nhw'n falch i bod nhw. Gai roi herbach iddyn rheina cyn mynd heibio? Os felly, newch chi'n siŵr bod eich sil chi'n digwydd di llun. Bo chi'n rhoi diwrnod amser o'r neilltu i gwrando ar bregethiad gair Duw. Ond falle dyna'r broblem gyda'r rhai sydd yn dechrau gwrthod ffordd a chodwriaeth yn dweud, gai ddim dyrchafed, gai ddim swydd, os nad dwi'n cyfaddawdi, os nad dwi'n torri'r sil. Chwaraewyr, chwaraeon, os na i gyrraeddau ddim y top, chi'n clywed hyn trwy'r amser, rhaid chwarae ar y sil, os ydw i eisiau cynrychioli ar lefel uchel, a mae hwnna'n wir sy'n fod, a mae'r aberth yn ormod i rai. Chi'n meddwl mae gen i'r potensial falle i wario i fy mhentref, neu i'r ddinas, neu i'r sir, neu hyd yn oed i fy ngwlad. Ac os na chwaraeau ar y sil, does dim gobeith o hynny. Falle bod chi'n clywed am rai falle sydd wedi llwyddo, ond falle yn y dyddiau cynnar doedden nhw ddim, achos chi'n gwybod i gyrraedd fyna, i chi'n mynd i gorffod chwarae ar y sil, chi'n meddwl, ac i chi ddim yn credu yn rhagluniaethau Duw, ac mae'r temptasiwn yn ormod. Ai dyna'r broblem, i chi'n dewis dechrau gwrthod gair Duw, a mae llais y byd yn byddaru'ch clistiau, yn galw arnoch chi droi cefn ar bethau Duw, ac i droi at y byd. Gallai fod pleserau, chi'n gwybod? Falle bod temptasiynau pleserau a chwantau'r cnawd, anfoesoldeb, dyna yw'r norm bellach i fe. Gych chi'n gwybod i fod yn wir Gristion, does dim lle i'r pethau hynny. Allwch chi ddim mynd i'r cyngherddau yma sydd yn llawn meddwdod a chyffuriau ac anfoesoldeb a pobl yn gwisgo'n anweddus. Lle na ddyle Cristion byth fod, ac eto gyd mae'r eglwys fodern yn dweud mae'n iawn. Wrth gwrs gewch chi, dewch ymlaen, mwynhewch y peth yma, ac mae'n iawn, mae'n naturiol. Yr hen ffasiwn i'r reina, pidwch chi a gwrando ar reina. Dwi'n nabod y pregethwr sy'n dweud na, mae dros ben llestri. Dyna be fydd yn cael ei dweud. Dewch ato ni fydd yn capel ni'n caniatáu i chi wneud y peth yna. A mae temptasiwn y byd yn ormod. Falle yn y byd gwybodus. Falle dyma pam ych chi'n gwrthod. Mae'r byd gwybodus, galluog,
gwyddonol yn gwrthod y goruwch naturiol, achos chi ddim yn gallu egluro'r gwirthiau, chi ddim yn gallu egluro'r pethau yma, ac felly gan na allwn ni egluro na'i deall nhw, gallen nhw ddim fod yn ôl nhw. Rhaid i chi gallu egluro pob dim. Chi'n clywed y fath beth? Mae'n warthus yn dweud, y fath rhyfig. Sut allwch chi egluro? Sut allwch chi ddeall mawredd a rhyfeddod yr holl alluog, ac eto gyd, mae'r byd, dyn nhw ddim yn deall hanner y pethau maen nhw'n fodlon derbyn nhw, ond pan mae'n dod i bethau Duw, mae yna wrthodiad. A maen nhw'n ceisio perswadio chi. Mae doethi nebiw troi o gan llawiau cyfyng yr ysgrythyr. Fydd yn eich dal chi nôl. Falle bod yna rhywun sydd yn gwrando yn dechrau meddwl, dwi eisiau gwrthod. Dwi eisiau gwrthod ar y fengil yma. Ac agor y drws a dryddid. Falle bod yna un am wrthod ar y fengil, falle eisiau derbyn crefydd. Mae hwnna falle'n fwy berthnasol i'r darn yma'r ysgrythyr. Ond dyma wnaeth Israel. Dyma disgrifiad o Jerusalem fan hyn yn yr adnodau cyntaf o'r benod. Ond dyma mae'n gwlad ni wedi wneud dros y ganrif diwethaf. Pobl crefyddol, nid yn gwrthod crefydd o reidrwydd, erbyn hyn dyna'i ganlyniad ond yn reiddiol, nid gwrthod crefydd, ond gwrthod ar y fengil. Mynwesu crefydd. Gwrandewch, dyma'r rhybydd. Adnod 1 at 6, os yw'r darn o'ch blaen chi, dilynwch gyda fi. Gwai Ariel, Jerusalem. Gwai Ariel, y ddinas, y trigod Dafydd ynddi. Ychwanegwch flwyddyn at flwyddyn lladdant ebyrth. Eto mi a gyfyngaf ar Ariel, a bydd galar a gryddfan, a hi a fydd i mi fel Ariel, a gwersyllaf yn grwn i dderbyn, ac a warcheuaf i dderbyn mewn gwarchdwr, ac a gyfodaf a wrthglawdd yn dy erbyn, a thia ostyngir, o'r ddeiar y lleferi ac o'r llwch y bydd isel dy leferydd, dy lais fydd hefyd o'r ddeiar fel llais swynwr, a ddymadrodd a hysting o'r llwch. A thyrfa dy ddieithriaid fydd fel llwch man, a thyrfa'r cedyrn fel peiswyn yn myned heibio, bydd yn ddi symwth ddiatreg, oddi wrth arglwydd y lluoedd y gyfwyr trwy darannau, a trwy ddeiargryn, a thorf mawr, trwy gorwynt, a thymysl, a fflam dan ysol. Mae'n frawychus yn diwedd. Dyna chi ddisgrifiad o farn sydd yn dod. Dyna chi rybydd, ni fydd y ffaith i Jerusalem fod yn ymwneud, a dyma bydd yw'r disgrifiad fan hyn, yr oedd pobl Jerusalem yr Iddewon yn ymwneud â gwasanaethau crefyddol. Roedden nhw'n grefyddol. Ond be mae'n rhybuddio ni fan hyn, diw'r ffaith bod nhw'n grefyddol. Fydd hyn ddim yn rhwystro barn Duw arnynt. Gellir bron iawn dadle fydd yn cynnyddu'r farn. Roeddent yn ffyddlon yn y seremoniau allanol, y gwyliau crefyddol, yr aberthu diri. Mi fydda'n rhai yn mynychu yn reolau 3 gwaith y flwyddyn i'r gwyliau yma, a'r dathlu. Ond tra bod ei bywydau yn ddiedifar ac yn falch, dyma'r broblem, mi roedden nhw'n mynd i'r gwyliau yma ar y perer undodau, a mynd trwy'r seremoniau allanol, crefyddol, pawb yn edrych arnyn nhw, y gwisgoedd yn edrych y darn, y rhan, ac yna yn mynd ac yn dweud y gweddiau ac yn cael yr arogl darthau, yr aberthu'r anifeiliaid yma, y gwaed yn llifo, yn mynd trwy'r holl broses, ond yr holl amser roedd ei calonau nhw'n ddiedifar am ei balchderau pechod. Dyna'r beth sy'n frawychus. A rhybuddir fan hyn, na fyddai Duw yn cael ei blesio a'i hymdrechion allanol. Beth bynnag oedd ei crefydd nhw, beth bynnag oedd ei hymdrechion nhw, pinau arweinwyr oedden nhw, neu pererindotwyr oedden nhw, beth bynnag oedden nhw, mi roedd y neges fan hyn, yma eich calonau chi frwd arnod naw, arefwch, a rhyfeddwch, bloeddiwch a gweithwch, meddwasant, ac nid trwy wyn, pen feddwasant, ac nid trwy ddiod gadarn, mae Eseia yn rhyfeddu at dwptra'r bobl. Gan nad oeddent yn deall gair Duw, doedden nhw ddim yn deall yr efengil. Yr oedd ganddynt y neges o obaith, ac eto doedden nhw ddim yn ei ddeall. Yr oedden nhw o bob cenedl y byd. Roedden nhw'n eiddo'r neges yr efengil. Lefiaid. Roedden nhw'n dysgu gwybodaeth am yr arglwydd, ac eto doedd yr Iddewon ddim yn deall y wybodaeth yma. Y proffwydi, roedden nhw'n dod â negeseuon gan Dduw i'r bobl, ond doedden nhw ddim yn gwrando, doedden nhw ddim yn deall. Mae Eseia yn rhyfeddu
rhaid i bobl mor freintiedig a hyn fanteisio a menwesu'r gair, ond na. Na, fe wrthodon nhw. Fe wrthodon nhw'r neges y proffwydi, adnod 10, canis tywalltodd yr arglwydd arnoch ysbryd trymgwsg, ac a geodd eich llygaid chwi, eich proffwydi a'ch peneithiaid, y gweledyddion a orchuddiodd e fe. O, mae'n gyflwr trienus ond yw e. Doedden nhw ddim yn gallu gweld na deall, fel meddwdod ysbrydol wedi dod trostynt, fel rhyw drwmgwsg, methu gweld y prydferth yn yr efengil. I ddweud y gwir, ond nhw'n gweld yr efengil fel rhywbeth i ganu ac i ryfeddu, roedden nhw'n ei weld fel rhywbeth atgas, rhywbeth oedd yn cyfyngu ar ei pechod, falle bod yna rhywun i'n gwrando yna, rhywun ifanc, falle yn ei harddegau, falle i geiniau cynnar, falle 30 wedi gweld y cyfyngu sydd yn digwydd oherwydd y ffordd yma o ddilyn y ffydd Gristnogol efengylaidd. Ac i chi'n gweld bod hwn yn fy rhwystro fi, ac i chi'n dechrau mynd yn flin amdano fe. Chi ddim yn ei weld efo rhywbeth prydferth. Chi ddim yn gallu ymuno gyda'r emynydd diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd, halleluia, amen. Chi ddim yn gallu dweud na, chi dweud, o, mae hwn yn faich. Chi ddim yn gweld e'n brydferth. I chi'n weld e fel rhyw gadwyni yn eich tynnu chi lawr yn cyfyngu, yn cymryd atgas a chi'n ei gysau e. Rhaid bod wedi meddwi ar bleser a balchder. Ond dyma yw sefyllfa'n gwlad ni. Capeli crefyddol. Beth mae'r capeli wedi wneud? Does dim rhyfedd bod y capeli'n wag o feddwl beth oedd yn cael ei pregethu ynddyn nhw. Yn gwadu'r goruwch naturiol, yn gwadu'r efengil ac yn pregethu rhyw foesau yn unig. Wel, pam mynd i gapel i wneud na? Pam eistedd ar gadair caled am awr? Pam rando ar y canu yma pan allwch chi gael canu sy'n byddar eich pen chi? Pam na allwch chi neidio lan y lawr? Felly mae pobl yn gadael yn dydyn nhw achos does dim efengil yn cael ei fregethu. Ac y mae'r gwadu'r efengil wedi hen gwacau'r eglwysi. A troi at addoliad cnawdol. Chi'n gweld y meddwdod ysbrydol yma ar draws y wlad, ond nid yw e. O'r ychydig crefyddol sydd ar ôl yn ein gwlad ni, maen nhw fel petai nhw wedi meddwi. A beth sy'n drist yw, nid yn unig, maen nhw wedi meddwi yn gorfforol mewn sawl achlysur, bod Cristnogion yn gallu caniatáu y fath beth, ond y neges fwyaf yn un, mae hwnna hefyd yn arwain at y feddwd o'r ysbrydol. Os dim rhaid i chi fod wedi yfed gwyn i fod yn feddw'n ysbrydol, y mae bydolrwydd yn dod ac yn peri i'r enaid fod yn feddw, ac yn dod ar trwmgwsg. Ond dyna ddisgrifiad o'n gwlad ni. Y rhai crefyddol a wrthododd yr efengil. Ond ydyn ni yng Nghymru'n arbenigwyr ar bobl crefyddol yn gwrthod yr efengil. Dyna yw hanes diweddar ein gwlad ni. Dim ond rhai blynyddoedd yn ôl. Pan ych chi'n meddwl 1914 y diwygiad diwetha, ac yna'r 50au roedd na rhyw waith ond oedd. Mi roedd yn gyfnod o fendith nid falle'n ddiwygiad ar raddfa fawr, ond mi roedd yna galwyd nifer o dywyllwch i oleuni ac hefyd ei galw i'r weinidogaeth. Ond y 50au oedd hynny. Ni'n agosau at y 50au'r ganrif hon. 2020, chi'n meddwl 30 o flynyddoedd i ffwrdd o'r 50au, ac dwi'n sôn am y 50au 1950. Beth i ni wedi wneud fel cenedl? Mae'r crefyddol wedi gwrthod yr efengil, ac mae'r efengylaidd wedi gwrthod y ffordd gul, ac wedi cyflwyno rhyw efengil arall. Efengil eang, llydan, sydd yn gadael pob math o bethau, ond nid yr efengil yw hi. Darllenwch chi lyfr J.C. Rhath fe welwch chi. Dyna yw gwir efengil, sancteiddrwydd, ymwahaniad o'r byd, ond beth i ni fel cenedl i wneud wedi troi cefn, hen droi cefn, ers degawdau bellach. Mae Paul yn dweud, Rhufeiniad 11, yr unfed bennod ar 10 a'r 8fed adnod, megis y mae'n ysgrifenedig, rhoddes Duw iddynt ysbryd trymgwsg, llygaid fel na welent, a chlystiau fel na chlywent, hyd y dydd heddiw. Dyna beth o Paul yn dweud yn ei amser e, ac onid allwn ni ddweud yr un peth heddi. Gofalwch,
os ych chi'n gwrando nawr trwy rhagluniaethau Duw, gofalwch. Os ydych chi yn dechrau ystyried gwrthod, gofalwch nad ydych chi'n gwrthod yr Efengyl. Gyda chi ni symud ymlaen rhagrydd crefydd, gall hyn fod yn rhagrydd crefyddau o bob math, wrth gwrs mae hwnna'n wir, crefyddau'r byd, rhagrydd yw'r cyfan. Dydyn nhw ddim yn addoli'r gwir Dduw. Ond sicr, y rhai sydd yn honni dilyn Crist, ni'n gweld rhagrydd ymhlith yr rhain, mae llawer sydd yn cysau'r Efengyl, ni'n gwybod hynny yng Nghymru. Cofio cwrdd â rhywun. Ac yn rhoi gwahoddiad i ryw oedfa ac am ryw reswm. Newydd ddod i gredu oeddwn ni am ryw reswm gofyn nhw beth oedd fy enw, a pan glywon nhw fy enw, fe drodd y lliw naturiol ar wyneb i fod yn ryw liw piws a coch llachar. Ac yn poeri bygythiadau allan, gan fy mod i'n fab i fy nhad oedd wedi ysgrifennu emyn i'r dôn roedden nhw'n ei charu. Ac oedd pa hawl sydd ganddo fe ysgrifennu emyn Saesneg i'r dôn honno. Ac roedd na gysineb na. Ac o'n i'n sefyll na, ddim yn gallu credu'r beth. Ac roedden nhw'n gandryll. Chi'n gweld e? Chi'n gweld ymateb gan bobl? Chi'n gweld pobl pan maen nhw'n dod, pan mae'r Efengyl yn taro rhyw nerf. Mae yna rhyw atgasedd yn dod. Maen nhw'n cysau'r Efengyl. Pobl crefyddol Cymru'n cysau'r Efengyl yn dydyn nhw. Yr Efengyls. Dyna beth oedd yn coleg. Dwi'n gwybod beth mae Efengyl bellach yn ei olygu. Dwi'n siŵr os bys ni eisiau cael fy ngalw'n Efengyl bellach. Ond dydyn ni ddim yn ddigon da i cael ein galw'n Puritaniaid. Beth allwn ni cael ein galw ond Cristnogion, ond y peth yw, beth mae hwnna'n ei olygu heddi, dwi ddim yn gwybod, achos beth i ni am fod yw fod yn blant i'r arglwydd ac yn dilyn canllawiau'r ysgrythyr. Fi'n cofio blynyddoedd yn ôl adeg bod yn y coleg, ond dweud, gofalwch bod chi ddim yn dod yn agos i'r Efengyls. Dwi'n credu fydd y problem bellach da unrhyw'n fod yn agos i Efengyls, gan bod ni mor debyg i'r byd. Ond mae yna gysineb at y gwir Efengyl ond oes. Mae yna gysineb at y gwir ymwahaniad o'r byd. Ond nid da fydde pwyllo ac ystyried ble i ni arni, ble i ni'n sefyll yn ysbrydol. Bod ni'n meddwl a ceisio, sicrhau nad ydyn ni'n pwyso rhywbeth sydd yn simsan. Bod ni'n oedi am eiliad yn ystod yr oedfa hon ac yn gofyn ble ydw i'n sefyll. Ydw i'n un o'r rhain sydd wedi agor y drysau ac wedi gadael i'r byd i ddod a llifo i fewn? Ydw i wedi gostwng fy mhroffes? Ydy fy mhroffes i felly yn wir? A dod 11, a gweledigaeth pob un ohonynt sydd i chwi fel geiriau llyfr seliedig. Yr hwn os rhoddant ef at un a fedr ar lyfr gan ddywed darllen hwn a tolwg yna y dywed. Ni allaf can seliwyd ef. Os rhoddir y llyfr at yr hwn ni fedr ar lyfr, gan ddywed darllen hwn a tolwg yna dywed ni fedraf ar lyfr. Be hwnna'n ei olygu? Wel, dyma beth oedden nhw'n eog ohono. Yr oedd ganddyn geiriau'r proffwydi. Roedd ganddyn nhw'r gyfraith. Roedd ganddyn nhw'r addewidion. Roedd ganddyn nhw'r Efengyl ac eto ni ddeallant. Roedd e fel llyfr oedd wedi selio. Roedd wedi gau. Ac mae'n disgrifiad fel ysgol haig yn methu deall cynnwys llyfr. Un o'r pobl fwyaf clyfar allwch chi ddychmygu. A bydde fe'n rhyfedd ond ni fydde fe. Byddwch chi'n rhoi llyfr bach ar y ford. Ac byddwch chi'n dod ar ysgol haig. Ac ei holl allu, ei holl gefndir, eto gyd, nid yw yn gallu deall cynnwys y llyfr. Gan fod y llyfr yn geedig, wedi selio. Ond mae'n gwybod fel ysgolhaig mae llyfr yw e. Ond dyna i gyd. Dyna i gyd. Na gyd mae'n gallu dweud. Sdim ots beth yw ei gefndir, sdim ots beth yw ei allu fe. Sdim os pa mor dda mae'n gallu dadansoddi barddoniaeth, neu llenyddiaeth, neu rhyddiaeth, neu beth bynnag. Dyw e ddim yn deall dim un gair ohono fe gan fod e wedi gau. A mae wedi selio. Felly dwi'n gallu ddarllen e. A dyna'r disgrifiad o'r Iddewon fan hyn. Doedden nhw ddim yn deall, roedd e wedi selio, roedd e'n geedig. Doedden nhw ddim yn deall neges y proffwydi. Ond nid yw hyn yn wir o Gymru hefyd. Crefyddwyr ein gwlad dros y ganrif diwethaf yn sicr. Yn gwybod peth, ond ddim yn ei ddeall. Ddim yn callach.
Mae fel llyfr wedi selio. Dydyn nhw ddim yn deall yr Efengyl, maen nhw'n deall crefydd efallai. Ond fod y gwirioneddau yn guddiedig oddi wrthynt o'r trieni. Yma yng Nghymru, y ceir pregethwyr yn pregethu'r gweithredoedd da yn unig, yn gwadu'r goruwch naturiol. Ond dyna beth sydd wedi digwydd. Maen nhw wedi tynnu'r ysgrythyr yn ddarnau. Maen nhw wedi dweud mae'r wyrth yn y bwydo'r 5,000. Yw nid bod yr Iesu wedi llwyddo bwydo 5,000 gyda'r torth a'r pysgod, cyn lleied wedi gallu bwydo cymaint. Na'r wyrth yw dysgu bobl i rannu. Dyna beth ges i fy nysgu. Allech chi gredu'r beth? Yr oedd yn wyrth. Fe nath yr Iesu fwydo 5,000 gyda chydig bach o fara a pysgod. Ac eto mae'r goruwch naturiol wedi wadu, a dyna beth maen nhw wedi wneud yn y capeli. Maen nhw wedi dweud, does ddim eisiau goruwch naturiol. Does ddim fath beth ar ail enedigedd profiad ysgydwol, bod chi'n dod o dywyllwch i oleuni o fod yn farw i fod yn fyw. Mae hwnna'n hirt, dyw hwnna ddim yn y Beibl, mae hwnna'n hen ffasiwn. Y termau modern yw, byddwch yn garedig i'ch gilydd, rhowch arian i'r tlawd, rhowch chydig bach ar amser i wneud hyn a llall, ac fe gewch chi fwynhau pechodau'r byd. Dyna'r neges, heddi. Dyn nhw ddim yn deall yr Efengyl. Mor eglur yw y geiriau am brofiadau o ail enedigeth, yr rheidrwydd am farwolaeth Crist, ac y rheidrwydd am ffydd a chibod ac ymddiriedaeth yng Nghrist. Mae yna trwy'r ysgrythyr. Mae'r emynau ni'n canu mi dafla maich oddi ar fy ngwar. Pa faich maen nhw'n sôn amdano pan maen nhw'n canu hwnna? Dyn nhw ddim eisiau sôn am bechod. Pan ych chi'n sôn am bechod, mae'n atgasedd. Ac eto fel petai gwirioneddau yng nghyhau o'i dealltwriaeth nhw. Maen nhw'n canu'r emynau, maen nhw'n darllen y Beibl, ac eto i gyd mae'r neges yn golledig iddyn nhw. Mae yn ddirgelwch iddyn nhw. Dyn nhw ddim yn ei ddeall. Dyna sydd yn wir o Gymru. A 13, am hynny y dywedodd yr arglwydd, oherwydd bod y bobl hyn yn nesau ataf a'i genau, ac yn fan rhededdu a'i gwefusau, a phellhau ei calon o ddiwrthif, a bod ei hofn tuag ata fi wedi ddysgu allan o thrawiad dynion. Am hynny, wel fi yn myned rhag o fi wneithir yn rhyfedd ymysg y bobl hyn, sef gwirthiau a rhyfeddod, can ysgrifennu'r doethineb ei doethion hwynt, a deall ei rhai deallgar hwynt a ymgyddia. Rhybuddia. Mae Eseia yn rhybuddio nhw. Ni ellir twyllo Duw. Yr oeddent yn twyllo Duw yn ei seremoniau, yn ei gweithredoedd crefyddol. Nid oedd ei calonau yn iawn. Roedden nhw'n llawn pechod a balchder. Dwi'n cofio unwaith blynyddoedd yn ôl yn dweud y frawddeg yma, wel wrth gwrs dydy pob pregethwr ddim yn Gristion. Fi'n cofio'r ymateb ges i. Yr oedd e'n ffyrnig. Doedden nhw ddim yn ei ddeall. Os ych chi'n pregethwr Cristnogol, rhaid eich bod chi'n Gristion. Dyna beth oedd rhai yn dweud. Ond wrth gwrs dyw hwnna ddim yn wir. Gall unrhyw un sefyll a phregethu, a gallwch chi bregethu o'r Beibl ac enwi'r Efengyl a pethau felly. Ond nid oes modd twyllo'r arglwydd. Mae e'n gweld y galon. Mae'n gweld y balchder. Mae'n gweld ar bwy chi'n pwyso am iachawdwriaeth. Mae'n gweld os oes na wyrth wedi digwydd. Mae'n dweud fan hyn, maen nhw'n anrhydeddu a'i gwefusau, ond eu calonau sydd ymhell o Dduw. Yng Nghapel ein gwlad fach ni, i ni wedi gweld dros y ganrif diwetha'r fath atgasedd. Os pregethu'r am bechod, a'r angen i edifarhau yr ail enedigedd. Chi'n gwybod, mae hwn yn wir hyd yn oed mewn eglwysi Efengyledd. Mae'r atgasedd ymhlith y plant sy'n tyfu fod yn ei harddegau pobl ifanc. Bydden nhw wedi bod yn fodlon i byd i wrando'r bregethu Efengyledd cyn belled bod e ddim yn dod yn cyfyngu ar eu bywydau nhw, a'i bechodau nhw, a'i bedolrwydd nhw, a'i chwantau nhw. Ond pan ych chi'n dechrau pregethu am wir bechod a gwir edifeirwch, a beth yw bod yn wir blentyn i Dduw, chi'n gweld pan nhw'n dechrau deall dyn nhw ddim eisiau fe.
Ac maen nhw'n cysau. Chi'n gweld nhw'n siarad yn ystod yr oedfa. Chi'n gwybod bod nhw'n siarad ar ôl yr oedfa yn ferniadol o'r pregethu, y pregethwr. Ffeindio pob math o walle mae'r ysgrythio. Darllenwch y benod yma. Fe fydden nhw'n chwilio am reswm i'ch beio chi. Fydden nhw'n chwilio am reswm i'ch tynnu chi lawr. O, glywes i fe'n siarad fel hyn wrth rywun. Mae e'n rhagrithiwr. O, chi'n bod wedi mor neis am yn ymddangos. A fe fydd pob math o bethau. Unrhyw beth i dynnu ffwrdd o'r neges i gyfiawnhau ffordd nhw. Ac yna maes o law, os fydden nhw'n parhau i ddod, fydden nhw'n achosi problemau, ond gan amla be fydd yn digwydd, fydden nhw'n stopo dod, neu fydden nhw'n mynd i ryw gapeli sy'n caniatáu bydolrwydd nhw, yn caniatáu chwarae o gwmpas yn y byd, peidiwch a cyfyngu ar fy mhechod a i, dyna beth maen nhw'n dweud, ac yna beth sy'n yn aml yn digwydd, rhieni'r plant yn dechrau troi yn eich erbyn chi, pam? Achos chi yw'r achos sydd wedi upsetio'r plant, ac maen nhw'n meddwl, o, fydden nhw wedi aros o fewn yr eglwys ond i bai tŷ bregethu. Ac yna mae'r atgasedd yn cynyddu. Ond dyna sy'n yn digwydd yn yr eglwysi efengyledd. Dyn nhw ddim yn licio'r efengyl, dyn nhw ddim yn licio'r disgwyliadau. Ac o, drychwch arno ni fel gwlad, ni wedi hen droi cefn ar ddiw. I ni'n union fel y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion a'r Sadwceiaid. Crefyddol, ond heb yr efengyl. Ac mae Duw yn dweud, mae Eseia yn dweud, fan hyn yn cyhoeddi gair Duw, peidiwch a meddwl y gallwch chi dwyllo Duw. Nid oedd eu calonau'n iawn. Yr oedden nhw'n anrhydeddiau gwefusau'n canu caneuon bach nhw. Yr caneuon bach i blant gyda tonau bach cyffroes. O, yn anrhydeddu Duw gyda'i gwefusau. Ac efallai gyda'i dwylo'n codi'r awyr. Ac edrychwch am y fi dwi'n addoli Duw. Ond yn eu calonau nhw, dydyn nhw ddim yn ei anrhydeddu fe. Dydyn nhw ddim yn dilyn i ganllawiau. Un ffordd i chi mynd i wybod os oes rhywun wir wedi credu yw fe fydd sancteiddrwydd ym wahaniad o'r byd. Fe fydd gwirth wedi digwydd. Dyna gwir iach awdwriaeth. Ond be chi'n gweld yw atgasedd pan mae pobl yn clywed y neges hon, fe fydd na atgasedd. Rhai yn dweud, dwi wastad wedi credu, does dim angen i fi newid. Dwi'n iawn ger bron Duw. Ond yna, pan yn clywed y gwirionedd, fe fydd na gasineb. Fan hyn i ni'n disgrifio roedd y traddodiad ar hyniriaid yn bwysicach i'r Iddewon na chyfraith Duw a gair y proffwydi. Roedd eu traddodiadau nhw, eu rheolau nhw, eu seremoniau nhw oedd wedi hen adael ffordd a chawdwriaeth. Ond roedd rheina'n bwysicach na gweld os oedd yn seiliedig ar air Duw. Ond nid yw hyn mor wir o'n gwlad ni. Yn bwysicach i'n gwlad ni yw'r farn bersonol, barn yr eglwys sydd wedi hen droi o'r gwirionedd. Matthew 15 adnod 7-9, o ragrythwyr, da y proffwydodd Eseias amdano chwi gan ddywedyd, nesau y mae'r bobl hyn ataf a'i gennau, am hanrydeddu a'i gwefusau, a'i calon sydd bell oddi wrthyf, eithir yn ofer ym hanrydeddan di gan ddysgu gorchmynion dynion yn ddysgeidiaeth. Mae'n gwlad ni wedi hen dysgeidiaeth gorchmynion dynion fel dysgeidiaeth. Nid gair Duw. Wedi creu efengyl newydd. Wel, gadewch i ni orffen yn drydydd ar tro ar fi, dyna'n gweddi ni. O, am ddyddiau gwell na hynny. I ni bledio ar drigaredd Duw. Dyna'r unig gobeith. Dyna'r unig gobeith. Adnod 17. Onid ychydig bach fydd eto, hyd o'n i throi'r Libanus yn ddoldir a'r doldir a gyfrifir yn goed. Onid ydyn ni'n gallu gweld y newid yma yn obaith i'r Iddewon, ac yna i'r cenhedloedd hefyd. Ac i bob un ohonom, i ni gallu gweld yr adnodau olaf yma, mi roedd y neges i'r Iddewon oedd yn ei plithod wedi hen wrthod, a bod na obaith i'r rheini os ydyn nhw'n troi at Gris, ac i'r cenhedloedd oedd yn gwrthod yr efengyl, oedd yn ddall iddo fe ac yn ei pyganiaeth nhw, o bod na obaith ac fe ddath yn do, fe ddath yr efengyl i'r cenhedloedd, ac yna'n gobaith i chi yma sydd yn gwrando heddi. Bod modd gweld tir ffrwythlon yn troi yn ddiffrwyth, yn goedwig, a'r tir sydd yn goedwig yn ddiffrwyth i fod yn ffrwythlon, i weld y trawsnewidiad. Dyna beth i ni eisiau gweld. Dyna beth sy'n bosib, dyna beth ddigwyddodd fan hyn. I ni eisiau gweld yr rhai sydd yn ddiffrwyth i fod yn ffrwythlon.
Be sy'n dris fan hyn yw fod y rhai gafodd yr efengil wedi cholli ni. A dyna'r hybydd. Gofalwch chi os ych chi wedi cael eich magu ar aelwyd ac wedi clywed ac yn ystyried gwrthod. Gofalwch na fydd yr arglwydd yn eich gwrthod chi. Ach bod chi wedi bod yng nghanol y ffrwythlon, ond y byddwch chi'n diweddu'n ddiffrwyth llwyr. Ond y gobaith fan hyn fydd na rhai'n dod o fod yn ddiffrwyth i fod yn ffrwythlon. Mae yna obaith yma. Gobaith i lawer yn ystod cyfnod Eseia, gobaith pan gyrraeddo dyddau Crist, pan iddo drigo yn ei plith, a mae yna obaith i ni heddi. Nad i ni'n heiddi pan ceir troi cefnodd i o'r Duw, y mae gobaith os i'n ymateb i wair adnod 18, a'r dydd hwnnw y rhai byddar a glywant eiriau y llyfr, a llygaid y deillion a welant allan o niwl a thywyllwch. Dyna chi obaith. I'r rhai sydd wedi bod yn fyddar i seiniau o ras yr efengil, y byddwch yn gallu clywed y neges heb ragfarn. Onid yw hynny yn wyrth yn ei hun. Onid yw'r rhagfarn yn beth pwerus. Pan ych chi'n rhagfarnllyd yn erbyn person, yn erbyn neges, yn erbyn eglwys, mae y mor bwerus. Mae'n eich rhwystro rhag rhesymeg perffaith. Onid yw e? Dyna beth mae'r rhagfarn yn wneud. Chi ddim yn gallu rhesymu. Mae yna ragfar yna, sy'n os beth wneud unrhyw un ddweud, mae yna ragfar yna, does dim symud arnoch chi. Allwch chi fynd trwy bywyd cyfan gyda'r ragfar yma. Os oes yna gwrthodiad, atgasedd, mor anodd yw gwrando ar unrhyw beth. I ni'n ei weld e. Dwi'n ei weld e pan yn pregethu. Dwi'n gwybod pan mae yna ragfarn yn erbyn falle fi'n bersonol neu'r neges. Dwi'n gwybod allwch chi pregethu pob math o ffyrdd. A chi allu gweld, dydyn nhw ddim yn gwrando. Dydyn nhw ddim un oed eisiau ystyried. Dydyn nhw ddim un oed eisiau caniatau i'w clistiau wrando'r gair. A newn nhw unrhyw beth i wrthod gwrando. Oherwydd rhagfarn. Ond lle mae'r glist yn fyddar, ni chlywch. Lle mae'r llygad yn ddall, ni ellir gweld. Lle gynt yr oedd gwrthodiad i edrych, i ystyried hyd yn oed. Nawr beth i ni'n clywed, y ceir y gallu i ddeall, i wrando, i weld, prydferthwch yr hyn y disgrifir yn Christ. Fallech wedi clywed a chredu'r efengil yn y pen, ond efallech bod chi wedi bod yn ystyfnig ac yn rhagfarnllyd, bod y fath fydolrwydd rydych chi'n ei ddilyn nawr yn rhan o'r ffydd Gristnogol. Dyna'r broblem. Mae'r gafael sydd gan fydolrwydd a'r broffes wag yn un gadarn. Ond efallai trwy ras Duw a nerth yr holl alluog nawr, mae'r ysbryd glân wedi agor llygaid yr enaid i chi weld y gwirionedd fel ac y mae'n yr ysgrythyr, yr efengil, nid yr efengil fodern, ond yr efengil sanctaidd, beiblaidd, ac nawr ych chi wedi dod i weld ac i ddeall ac i fynwesu trwy ras. Dyna'n gweddi ni fod yna rhywun sydd yn gwrando wedi dod i weld prydferthwch, rhyfeddod, pŵer, yr efengil sydd yng Nghrist Iesu. Ac 2:26 adnod 18 i agored ei llygaid ac i'w troi o dywyllwch i oleuni ac o feddiant Satan at Dduw fel y derbyddiant faddeuant pechodau a chyfran ymysg yr rhai a sancteiddwyd trwy'r ffydd sydd yno fi. Mae popeth fyna'n diwe. Ond dyma y dywed Eseia yma hefyd, adnod 20, canis darfu am yr ofnadwy yr un drwg, a dyfethwyd y gwatwarus y rhai oll a wyliant am anwiredd a dorri'r ymaith. Delir a Satan trwy nerth yr efengil yng Nghrist Iesu. I ni'n sôn am nerth yr holl alluog, i ni'n sôn am wirthiau y goruwch naturiol fan hyn, trwy fywyd perffaith Crist, bodlonwyd gofynion y tad. Fe gyflawnodd Crist y gyfraith yn ei lle ni. Trwy farwolaeth Iesu Grist ar y groes, fe gymerodd Iesu Grist y gosb am bob un o'n pechodau ni, gorffennol, presennol, dyfodol. Fe faddeuodd e'r cyfan, fe gymerodd e'r gosb am y cyfan. Fe dywallodd ei waed mwyn ein golchi ni'n wynach na'r era. Trwy nerth ei atgyfodiad, fe brofodd pwy oedd e. Fe brofodd bod wedi concro Satan. A'i nerth a mae nerth Satan yn bwerus, ond dyw e ddim yn holl bwerus. A fe ddangoslodd Crist wrth atgyfodi o'r beth bod e'n fuddigoliaethus, bod ei iachawdwriaeth wedi llwyddo. A thrwy ei nerth trwy nerth a gwaith yr ysbryd glân, newidir tir diffrwyth yn ffrwythlon. Dyna'r wirth.
Dyna beth sy'n digwydd adnod 24. A'r rhai cyfeiliornis o ysbryd a ddysgant ddeall, a'r grognachwyr a ddysgant addysg. Am ddydd felly, cawn weld y rhai cyfeiliornis yn dod i ddeall, y rhai sydd wedi bod yn grefyddol ond wedi mynd ar hyd y trywydd anghywir yn y ffydd, a ddim wedi dilyn yr efengil, ond na fydd y rhai cyfeiliornis hynna yn dod i ddeall ac i fynwesu'r efengil. Y rhai cyfeiliornis sydd wedi dewis chwantau'r cnawd a fydolrwydd, fe bydden nhw'n dod i weld eu bod nhw'n gyfeiliornis ac i fynwesu'r efengil y daw dydd pan y bydd sawl sydd yn cwyno yn grwgnach. Mae yna hyn yn digwydd, hyd yn oed o fewn yr eglwys efengelaidd, yn grwgnach bod y ffordd yn rhy gul. Bod y neges yn rhy galed. Na fydden nhw'n dod i weld mai dyma yw'r unig ffordd, a'i fod yn ffordd brydferth. A chawn cwmniaeth yr arglwydd a'i addewidion yn ein nerthu ni a'r rhai cyfeiliornis o ysbryd a ddysgant ddeall, a'r grognachwyr a ddysgant addysg. Ond nid yma'n gweddi ni. A bydd yr rhai sydd yn grwgnach yn dod i ddysgu'r efengil, yr rhai sydd yn gyfeiliornis yn dod i ddeall ffordd a chawdwriaeth ac i fynwesu ac i'w weld yn brydferth ac i ddweud diolch i ti yr holl a lluog Dduw am yr efengil sanctaidd, halleluia, amen. Gallech chi roi am yn geiriau eraill, diolch i ti yr holl a lluog Dduw am yr arglwydd Iesu Grist. Am ei fywyd perffaith, am ei farwolaeth ar y groes, am ei atgyfodiad buddigoliaethus, am ei fod yn eiriol trosom yn y nef. Dim ond trwy Iesu Grist cawn ddod at y man yma, dewch ato, tra i fod yn agos, peidiwch a'i wrthod mwyach. Dowch at Grist, cyffeswch eich pechod, a gofynnwch iddo rhoi ffydd i chi helpu chi ymddiried eich enaid yn llwyr yn ei fywyd, yn ei farwolaeth a'i atgyfodiad ef. A rhai cyfeiliornis o ysbryd a ddysgant ddeall, a'r grwgnachwyr a ddysgant addysg. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.